Tara untiro kayu sendana, ka untiro sendana borrong, ullelling sendana borrong. Oe, kayu mano, kadileleng, mangiling, iwasei. Ia pianna dilelleng, anna ma'din diwasei, lumilimpi biang-biang tukir, tiku bisu kedalan. Dibatora bia-bia, dibatosu kedalane. Manu mabu sabara'na maleang berembena. Halo, ya. Bukan kata kita, salah nasab. Dan kuposoyan rutin kepada teman-teman kalian. Ya, ke kita keluarga tu daya lepon, tabe, tapadiri daya. Ya, te paling loko dolo, dolo, dolo. Hop, hop, hop. Ya, te paling loko dolo, tabe. Doppe dolo, doppe. Ya, te, tabe, tabe dolo, angka. La diatur dolo te, tabe. Padiringi. Yang kata yang tadi bisa dipadiring, pataroi angka. Saba' la terdolo te. Malia rombe-rombena borrong tampak kanukunna. Tabe. Tabe. Tabe, tabe, tabe. Borrong tampak kanukunna sundal lisu matanna. Ia dipake memala' dipangurrande-randean. Tabe', ya te ngomong, Pak. Taringgana tu limanta. Tabe' tu dolo, saba' la dipaurutan te lepon. Iya. Tabe', ya te, tabageser dolo. Saba' ya tu la dolo tama te leponna Puang Ranggana. Iya. Ke la untiroki kayu ummanta-manta kalayan. Ya, la dolo te leponna Puang Ranggana. Nawane batik so ione, tabe'. Tatiro kalena bani to persinna. Pala posisi. Keluargane Daud. Tu ma'ate tallunna. Nawane keluargane Dapi. Ma'ate limanna batik Ne' Sapu. Ma'ate annanna batik Ambe' Lolo. Ma'ate annanna batik Ne' Pareman. Kepitunna batik Ne' Tambi. Tonna landi moto benteng to lalan. Katonan Padang. Tonna landi moto benteng to lalan Katonan Padang. Iya. Kemudian Ne' Sobodo. Batikna Ne' So Moki. Batikna Ne' So Moki. Batik Puang Sanglangi' tongkonan Diang Palumbu. Batik Puang Oki, anak Oi Duduk, keluarga Tappe, Tipa Buntu Datu. Iya, mendela tapasilanti nasang to, tatiroi. Nana itorro memala unnesung pa'karerangan. Na Nasa Kalayan. Ma'kada datunna Kayu sola Karaeng Kalayan. Kayu apa to mutiro nalinde-linde matammu? Kayu apa to mutiro nalinde-linde matammu? Gelong. Gelong. Weh, gelong. Oke, Tere. Teresia. Kayu au' suluranna kadingi pekaruttunna. Kayu au'. Ya, ya, mau pada apa dulu tuh? Ya, ya, mau pada apa tuh? Napebau sae tedong, naudu sae anan. Ya, ya, pada buka dulu tuh. Napebau sae tedong, naudu sae anan. Ya, tuh, kan dicatat, anu, oke. Tedong omo te kulandi sola to suluran manda'. Pataroi, pataroi. Anna ke'de' dio mai na lao sambalin mai. Sokko'-sokko' napadolo, tarangga naparitanga. Halo, Vin. Hai, panas. Sokko'-sokko' napadolo. Tarangga naparitanga, pampang urramba solana. Tarangga naparitanga, pampang urramba solana. Oke, baik. Angku la tumbamo dikka'. Angku la ma'duang, angku la duang apapi. Oke, dapat ke, ku parai pi waina dolo. Pai, masuk. Oh, pula. Iya, iya. Oh, pula. Oke, baik. Yo. Oke, bagaimana, Sidan? Oke, siap. Mantap. Sidan, Pak. Cucu. Ya, pembantuan sini itu ada tete ya. Ada apa nih ini dulu? Motor dulu ya. Sini. Ayo. Baik, Pak, yuk kopi di le. Sampai satu morana yang saya rasa mulai tuan. Yo, dako apa, Pak, yang ini mau tiro. Yo. Dako paku ta gumelo masih mau makan. Ya, kamu satu, dia paling tolong mai. Satu, Pak. Oke, Bos. Bubar dulu sebentar. Bisa kata apa, ada sini waktu itu, nah, namanya sampai itu, ini nama apa yang malam? Tabe', la susi tete pa'gauran. Na mellong lingkana ianna dipalimbong io mai tu lettuan dako', bai melo ke kosong ite pangarampasan mani ke ba'tu tarampaka, na mellong ditiroan. Dadi tadaka itu inang la tanai ma'poto, la tanai nala gambara, na mellong te diona pa'gauran dipogau'. Dadi mangkamo napokada seksi lettuan kumua, iato la dolo, iato la dolo, takanandai bangmi to, moi raka nasisidi-sidi bangri lan mai tu inang tanai, assala rampo inde te lako. Na susi duka to, ianna tama io mai tu lettuan, langsung dipopengulu rekke ulunna salu, tae' na dipopengulu tama. Tae' na dipopengulu sau, dipopengulu rekke ulunna salu, ba'tu dipopengulu lako kadellekan allo. Dadi ianna ba'tu si'pi lako inde te tae' na matumba dipasitodo' sau. Yo. Iya. Dadi, tasusu-susu meloi, nanai to ma'gellu', to manimbong, to ma'bugi' io mai. Sidi-sidi bang, nake mo sidi-sidi bang itu kalingka yang penting den nasang lan sotingan ba'tu lan gambar. Iyo, tasusu to. Oh, den mo dalle nampa Pa'lembang, den mo wanita de kunci motoro'mi. Kenjo. Yo. Rupami siukungan Pa'lembang. Dadi tabe' ditiroi ianna tae' siamo tu berita kumua den palettuan. Na passambayangangki Pastor Victor dolo, tamane pamulai ommai. Yo, dadi sadia nasang io to, rapa'ki, na passambayangki Pastor Victor, taruk bulanna te tongkonan. Dadi, ore dukamo tu taruk bulanna te tongkonan, Pastor. Dadi iato la passambayangangki, dipalimbong io mai tu lettuan. Yo, langsung situ. Ya. Yo, tae' apa? De, tang la dipokada ri kake la di mana? Tae' siapa, Pastor? Tae' siapa? Yo. Yo, melo ke sitayan nasangi ke nang den pia mai lalan, na de tama nasang saba', inang seki palimbong lolo rangka'ta, umpatasiki ta'bi tarunota, lan te ada'na paparindi rassa, sangka'na salle a'riri, dikua pa'gauran ba'tu alukna ba te tongkonan. Iya. Tabe' lako kita mintu' massola nasang. Lako deatangku tu limbong lan te tarampak. Minta tolong ke denpi kusala tu lettuan kucata. Lako pi sitorena. Puang Batau, Upa' Rare, Batina Ne' Ruruk atau Ne' Rengki, Sapi Tinoring, Puang Dapa, Bati Ne' Sumule atau Ne' Sesabai, Maroso'. Bati Ne' Dakke, Puang Dapa, Bati Dokipa, Puang Dapa Palipu, keluarga Sesa Kadakka, Puang Moki. Jadi minta tolong ke denpi tu tae'pa tu kucatai, pasicocok deh.